Como se los prometí, vamos a jugar 99 noches en el bosque. Y si dirán que es de osito malo, de que nos prometiste, yo vi tu canal y no nos prometiste nada. Vayan a mi canal de reacciones, oso malo. Juguemos con gente. Que no nos pase como Ikerutsu. Bueno, listo, ya tengo la clase de... Ajá. Bueno. 2000 años más tarde. Bueno, yo les voy a enseñar del prototipo. En la noche 1 yo no pongo madera. Y en la noche 2 es cuando ponemos madera. Ese es el truco. Bueno, yo soy un youtuber bastante pequeño, es verdad. Y quiero que mis videos tengan apoyo. Yo diciendo que voy a seguir el... Yo diciendo que voy a seguir el pro al segundo yo. Bueno, ya sí, no sé qué. A ver, vamos a investigar. Y si intentamos rescatar primer niño. Este chaval para dónde se fue. Chaval, ¿para dónde te fuiste? ¡Ay, quítate! No, mentira, permiso. Yo dije que quítate, permiso. Vendas. A ver. Y solo, chicos, sí se ven, si van a mi canal principal y aparece que yo me llamo Conejito Ma. Me está pasando un error que dice: cambia tu canal cambia el nombre de tu canal en 2 días. Pero yo lo voy a cambiar a... ¡Ay, mamá! Eso no se vale. Eso no se vale. Lobo, que eso no se vale. Eso no se vale. Eso no se vale. Bueno, como decía, eso no se valía, lobos. Son unos tramposos. Bueno. ¿Qué es eso? ¿Qué es lo que se escucha, chicos? ¡Ay, miren! ¡Es Rodolfo! Váyase. Ya espantamos a Rodolfo. No lo mostré. Con razón. Bueno, sacamos la venta. ¿Qué? Bueno, lo siento, chicos, es que me estaban llamando. Pero igual. Ay, espérense, que se me traba. Vamos a añescar. Pero primero, perrito del Minecraft.
Uy, comiñita. Cañico. Ay, el comerciante de Patrick. Ay. Ah, no me importa. Estamos ching. A ver. Tienda. Bueno, vamos de pesca. Dejemos toda la comidita aquí y vamos de pesca. Listo. A ver. Apenas vamos por el día de hoy y ya pasó 6 minutos de video. Ay. A ver, bueno, voy a intentar grabar un video de 20 minutos. Si no me funciona, lo siento, pero este video no lo subiré. Le tengo este pro tip. Esto está bien fácil. Y nos alejamos un poquito. Y nos volvemos a acercar. Bueno, chalán. Ay, no, ya me voy de pescar. Córrele, que esta noche el ciervo se convierte en papo. Hace ASMR. Saltar. ¿Qué? Miren a mi primo. Tenemos la misma piel. Y los dos somos fans de Spider-Man. Ya no debe. Me parece que se escucha muy duro. Tengo hambre. De correr. Nos comemos comer. Vámonos la tafileta. Bueno. ¿Cuántos días sobrevivimos? Ñam. Quiero comiñita. Hola, primito. Bueno. No, a ver. Ay, ya sí se veía. Vamos al bioma que vimos. Vamos, que lo vi por aquí. Vi un bioma. Vamos a ir por el segundo niño. Ya que rescataron al primero sin mí, voy a ver qué pasa.
¿A dónde está el segundo? A ver, está por aquí. Aquí. Está por aquí. No debe de estar tan lejos. De kilómetros y ya poquitos, ¿verdad? ¿No será esta? Oh. Uy, harta comida. Ay, ¿qué fue eso? Corre. ¡Qué pro tips! Yo juego mucho al Minecraft y ayúdenme, eche pedazos de inservible. Corre. ¡Ay, corre! Tengo hambre, ¿yo qué hago? Ay, no, yo siento que me voy a morir. Y apenas es día 4. Déjate correr. Comer. Ay, no. Y esto es el combustible. ¿Qué es eso de la nada? A ver. Y bueno. Toma la noche 4. ¿Quién estará por ahí? No lo sé. Y creen que me importa, ¿no? ¿Verdad? Bueno, dejo el video hasta aquí y chao. WhatsApp.